Yo maté a mi padre el día que le confesé que amaba a un hombre. O al menos. Eso es lo que él gritó mientras me echaba de casa con una maleta rota y el corazón hecho trizas. 16 años en las calles de Córdoba. Mendigando amor en las sombras de la mezquita. Hasta que un viejo loco me recogió como a un perro callejero. Álvaro. Se llamaba. Me salvó. Me crió. Me dio un hogar en su casita de paredes agrietadas en el barrio de San Basilio. Pero en su funeral. Ayer. Todo se derrumbó, no era solo mi salvador. Era mi secreto más oscuro. Creía que el mundo se acababa esa noche de verano en 2009. Cuando el calor de Córdoba se pegaba a la piel como una maldición. Tenía 16 años. El cuerpo flaco de tanto correr de las miradas de mis compañeros en el instituto. Y un secreto que me quemaba por dentro como las brasas de una barbacoa en la feria. Mi padre. Un mecánico de manos callosas y bigote espeso. Volvía del taller oliendo a aceite y cerveza. Mi madre. Siempre en la cocina. Removiendo paellas que nadie comía con gusto. Iker. Hijo. ¿Qué te pasa? Estás más pálido que un fantasma en Semana Santa. Me dijo ella esa tarde. Mientras yo intentaba no mirar las fotos familiares en la pared, yo de niño. Sonriendo. Inocente. Antes de saber que mi corazón latía al ritmo de los chicos del equipo de fútbol. No pude contenerme más. La presión era un yugo. Un peso que me ahogaba en las noches calurosas. Cuando me tocaba en la cama pensando en Javier. El capitán del equipo. Con su sonrisa torcida y sus ojos verdes que me perseguían en sueños. Papá. Mamá. Soy gay. Solté de golpe. Como si escupir veneno pudiera liberarme. El silencio fue peor que un grito. Mi padre dejó caer su cerveza. El vidrio se rompió contra el azulejo como mi infancia. Maricón. Fuera de mi casa. Degenerado. Rugió. Su rostro rojo como el vino de la región. Mi madre lloró. No por mí. Sino por el escándalo. Por lo que dirían las vecinas en el mercado de la Victoria. Me dieron una hora para irme. Con lo puesto y una maleta con camisetas raídas. Caminé por las calles empedradas de Córdoba esa noche. El Guadalquivir murmurando a lo lejos como un cómplice indiferente. El puente romano. Testigo de siglos de amores prohibidos. Me vio pasar con las lágrimas mezcladas con el sudor. Dormí en un banco cerca de la puerta de Sevilla. Acurrucado como un gato asustado. Oyendo las risas de las parejas que paseaban. Al amanecer. Con el sol filtrándose entre los naranjos. Me encontré con él. Álvaro. Un viejo de unos 60. Encorvado pero con ojos que brillaban como las luces de la feria del 28 de mayo. Llevaba un bastón tallado. Una barba blanca desaliñada y una bolsa de pan del mercado. Chico. ¿Qué haces aquí solo? Córdoba no es lugar para fantasmas. Me dijo. Sentándose a mi lado sin pedir permiso. Le conté todo. Entre sollozos. Y él solo asintió. Como si hubiera oído esa historia 1000 veces. Me llamo Álvaro. Vivo solo en una casa que parece un museo de trastos viejos. Si quieres. Ven conmigo. No soy rico. Pero tengo sopa y un sofá. Ofreció. Y su voz era ronca. Como el roce de las hojas de olivo en el viento. No tenía nada que perder.
Lo seguí por las callejuelas del casco antiguo, pasando por patios floridos donde las mujeres colgaban ropa al sol, hasta su casa en San Basilio, paredes blancas encaladas. Un patio con limoneros y un gato gordo que ronroneaba en la puerta. Me dio una habitación pequeña, con una cama que crujía y vistas a un río seco. Aquí no hay juicios. ¿Y qué? Solo supervivencia, murmuró mientras me servía un plato de gazpacho frío. Esa primera noche, dormí como un muerto, exhausto de tanto huir. Los días se convirtieron en rutina. Una que me salvó de las profundidades. Álvaro era viudo. O eso decía, su mujer había muerto hacía 20 años. Y él se había quedado con la casa y un taller de reparación de relojes en la Plaza de las Tendillas. Me enseñó a desarmar mecanismos oxidados, a limpiar engranajes con paciencia infinita. La vida es como un reloj. Chico, a veces se para, pero con un poco de aceite vuelve a tic-tac, me decía, mientras sus manos temblorosas guiaban las mías. Yo iba al instituto por las mañanas. Soportando las miradas de los que sabían mi secreto, Javier me evitaba. Pero sus ojos aún me quemaban. Y por las tardes, volvía a casa de Álvaro, donde el olor a metal y té de hierbas me recibía como un abrazo. Pero había grietas en esa paz. Álvaro nunca hablaba de su pasado. Sus ojos se nublaban cuando preguntaba por fotos antiguas. Y quemaba cartas que llegaban al buzón sin remitente. Una noche, lo pillé llorando en el patio, mirando una medalla vieja de la guerra civil que guardaba en un cajón. Todos perdemos algo. ¿Y qué? Lo importante es no dejar que te rompa del todo. Susurró. Y su voz se quebró como un cristal fino. Yo, a cambio, le conté mis miedos, el rechazo de mi familia, el vacío en el pecho cuando veía parejas besarse en el alcázar. Él escuchaba, sin juzgar. Y a veces me daba palmadas en la espalda que dolían menos que las palabras de mi padre. Con el tiempo, Córdoba se volvió mi refugio y mi cárcel. Las fiestas de la patrona, con sus farolillos y saetas que rasgaban la noche, me recordaban lo solo que estaba. Intenté ligar en bares discretos del barrio de la Axerquía, con chicos que olían a colonia barata y promesas vacías. Pero siempre volvía a casa de Álvaro, donde él me esperaba con una cena sencilla y una pregunta: ¿qué has aprendido hoy? Me inscribí en la universidad. Estudios de historia en la de Córdoba. Fascinado por las capas ocultas de la ciudad musulmana. ¿Cristiana? ¿Judía? Todas enterradas bajo la superficie. Álvaro pagaba lo que podía con su pensión. Y yo trabajaba en una librería cerca de la judería, vendiendo guías turísticas a americanos que no entendían el peso de las piedras. Sin embargo, el pasado no se borra con el tiempo. Mi madre me buscaba a veces. Cartas tibias que Álvaro leía en voz alta: hijo, vuelve. Tu padre está arrepentido. Mentira. Una vez, en Navidad, me planté en la puerta de mi antigua casa, en el extrarradio industrial. Mi padre abrió. Más viejo. Más amargo. No eres mi hijo. Escupió. Y cerró la puerta. Regresé hecho polvo. Y Álvaro me curó con vino de Montilla y historias de su juventud en los olivares de Baena. El odio es como el vino, envejece mal, dijo. Y brindamos bajo las estrellas. Dos solitarios en una ciudad de 1000 patios. Años pasaron así.
En una danza lenta de días soleados y noches de insomnio. Tenía 25 cuando empecé a notar que Álvaro flaqueaba, el bastón se volvía necesario. Sus manos temblaban más al reparar relojes. Yo cuidaba de él ahora. Invirtiendo los roles. Le preparaba el desayuno, tostadas con aceite de oliva virgen y tomate rallado. Lo acompañaba al médico en el Hospital Reina Sofía. Eres mi familia. Iker. Me decía. ¿Y sus ojos? Azules como el cielo de Sierra Morena. Se humedecían. Yo asentía. Pero en el fondo. Me preguntaba qué era esa familia, un lazo de sangre ausente. O uno forjado en el fuego del rechazo. Una mañana de octubre. El teléfono sonó como un veredicto. El doctor, un cáncer de pulmón. Avanzado. Meses. Quizás. Álvaro lo tomó con esa calma suya. Como si reparara un reloj roto. Bueno. Chico. Al menos veré la Navidad. ¿Bromeó? Pero su tos lo traicionó. Los días siguientes fueron un torbellino, quimioterapia en el hospital. Noches en vela donde le leía poemas de Lorca, verde que te quiero verde, resonaba en la habitación. Y promesas que no podía cumplir. Córdoba. Con su otoño dorado. Se burlaba de nosotros, naranjos cargados. Vendedores de castañas en las plazas. Mientras él se consumía en la cama. El funeral fue en diciembre. Bajo un sol invernal que no calentaba. La iglesia de San Pedro. En el corazón del casco antiguo. Olía a incienso y flores marchitas. Pocos vinieron, un par de vecinos. El dueño del taller de relojes. Y yo. De pie junto al ataúd. Con un traje prestado que me quedaba grande. El cura balbuceó sobre la vida eterna. Pero yo solo veía las arrugas en las manos cruzadas de Álvaro. Las mismas que me habían salvado. Cuando el sacerdote abrió el sobre con el testamento. Todo cambió. Iker. Mi hijo legítimo. Dejó todo, la casa. El taller. Mi historia. Leyó. Y el mundo se detuvo. Hijo legítimo. La palabra me golpeó como un latigazo. La gente murmuró. Miradas curiosas en la nave gótica. Mi padre, el de sangre, estaba allí. En la última fila. Convocado por carta anónima. Se levantó. Pálido. Y salió sin una palabra. Yo me quedé clavado. El corazón latiendo desbocado. Mientras el cura continuaba, Álvaro Casillas. Padre biológico de Iker. Ocultó la verdad por amor. 25 años de mentiras. De rechazos. De un lazo que no era lo que parecía. Esa revelación me dejó hueco. Como si el sol de Córdoba se hubiera apagado de golpe. Salí de la iglesia tambaleándome. El Guadalquivir plateado burlándose a lo lejos. Y me senté en un banco del Alcázar. Donde los naranjos dejaban caer frutos maduros que nadie recogía. ¿Hijo legítimo? Álvaro. El viejo que me había encontrado como a un cachorro perdido. ¿Mi padre? Las piezas encajaban con crueldad, su silencio sobre el pasado. Las cartas quemadas que ahora olían a secretos familiares. La forma en que me miraba a veces. Con una ternura que iba más allá de la piedad. Llamé a mi madre, la que me había parido. Y su voz al teléfono fue un susurro roto, Iker. Álvaro era tu padre. Te lo quitó a tu padre verdadero. A mí. Por amor.
La historia se desplegó en fragmentos. Como un reloj desarmado que Álvaro nunca me dejó ver del todo. Corría 1984. Córdoba bullendo bajo el calor franquista agonizante. Mi madre, joven viuda después de un accidente en la mina de carbón cerca de Puente Genil, trabajaba como camarera en un bar de la Plaza de la Corredera. Allí conoció a Álvaro, alto, guapo, con manos de relojero que olían a metal pulido. Se enamoraron rápido. En bailes de flamenco donde las palmas resonaban como corazones acelerados. Pero Álvaro tenía un secreto. Uno que en esos años podía costarte la vida o la cárcel. Era gay. O al menos lo había sido en su juventud. En los oscuros callejones de Madrid durante el servicio militar. Donde un compañero de trinchera le había robado el corazón y el alma. Cuando mi madre quedó embarazada de Álvaro. En una noche de pasión confusa. Antes de que él huyera de su propia verdad. Él entró en pánico. No puedo ser padre. No así. Le dijo. Y desapareció por meses. Trabajando en relojerías de Sevilla. Mi madre. Sola. Me dio a luz en el Hospital Cruz Roja. Y para sobrevivir. Se casó con mi padre. Un hombre bruto que aceptó al niño ajeno a cambio de una dote y silencio. Álvaro volvió años después. Al saber de mí por una vecina chismosa. Me vio crecer desde lejos, en el Parque de la Victoria. Jugando con una pelota raída. Ignorante de que ese viejo en el banco era mi sangre. Pero el rechazo de mi padre adoptivo, ese mecánico que me maltrataba con cinturones y palabras, lo rompió todo. Una noche. Oyó rumores en el taller, tu hijo es maricón. Como el relojero ese. Enfurecido. Me echó. Y Álvaro, que vigilaba desde las sombras, me recogió. No por casualidad. Me había estado siguiendo. Protegiendo como un fantasma. Te salvé porque eras mío. ¿Y qué? Pero no podía decírtelo. No hasta que estuvieras listo. Confesó en sus cartas finales. Que el notario me entregó esa tarde. Envueltas en papel amarillento. Leí bajo el sol oblicuo. En el patio de nuestra casa. Donde el limonero aún goteaba savia. Cada palabra era un puñetazo, su juventud reprimida. Los amores fugaces en baños públicos de los años 70. La culpa por abandonar a mi madre. Te di lo que no pude darme a mí, libertad para ser quien eres. Lágrimas cayeron sobre el papel. Borrando tinta. Mi padre verdadero. El que me había criado en mentiras piadosas. Había muerto sabiendo que yo era gay. ¿Y en su lecho? En lugar de odio. Había elegido la verdad. ¿Pero a qué precio? Mi familia original se había deshecho como azulejos en un terremoto. Esa noche. No dormí. Caminé por Córdoba como un sonámbulo. Pasando por la sinagoga. Donde las estrellas de David grabadas me recordaban identidades ocultas. Me detuve en un bar de tapas en la calle Romero. Pedí un rebujito que quemaba la garganta. Y llamé a Javier, sí. El del instituto. Ahora profesor de gimnasia en un colegio de Montoro. Iker. ¿Dónde has estado? Te busqué después de todo aquello. Dijo. Su voz cálida como el vino. Nos encontramos en el puente romano. Bajo la luna que plateaba el río. Hablamos horas, de rechazos pasados. De amores no consumados. Sus labios rozaron los míos por primera vez. Salados de lágrimas y deseo reprimido.
Pero el beso sabía a cenizas. A Álvaro ausente. Al día siguiente. Fui a ver a mi madre. Vivía en un piso modesto en el barrio de Las Palmeras. Con geranios en el balcón y fotos mías de niño que ahora me avergonzaban. Me abrazó fuerte. Oliendo a lavanda y remordimientos. Tu padre, Álvaro, me rogó que te criara como mío. Dijo que su mundo no era seguro para un niño como tú. Contó detalles que dolían, como Álvaro le enviaba dinero anónimo. Como mi padre lo sabía y lo odiaba en silencio. Era un buen hombre. ¿Y qué? Gay. Sí. Pero con un corazón más grande que el Guadalquivir. Lloramos juntos. Y por primera vez. Sentí que el lazo sanguíneo no era cadenas, sino puentes. Mi padre, el mecánico, no apareció. Supe por vecinos que se había emborrachado en el funeral y murmurado maldiciones contra esos maricones. Lo llamé. Voz temblorosa, ven a casa. Hablemos. Colgó. 2 días después. Un accidente en el taller, un gato hidráulico falló. Le aplastó las piernas. No murió. Pero quedó en silla de ruedas. En una residencia cerca de la estación de tren. Fui a verlo. El odio convertido en lástima. Lo siento. Hijo, murmuró. Sus ojos hundidos. El miedo me comió vivo. Le perdoné. No por él, sino por mí. Córdoba enseña eso, el perdón es como el vino. Amargo al principio, pero necesario para no envenenarse. Con el testamento. Heredé todo, la casa. El taller. Una caja de relojes antiguos y deudas que pagué con mi sueldo de la librería. Vendí algunos mecanismos en subastas de la calle Cruz Conde. Y con el dinero. Empecé a restaurar la casa, pinté paredes de azul cielo. Planté jazmines en el patio. Javier se mudó conmigo poco a poco, trayendo su guitarra y risas que llenaban los silencios. Nuestras noches eran fuego lento, cuerpos entrelazados bajo sábanas de lino. Susurros de «te quiero» que Álvaro nunca oyó. Pero el fantasma persistía. Encontré una foto en el ático, Álvaro joven, abrazando a un hombre de ojos como los míos. En una playa de la Costa del Sol. 1972. Mi primer amor. Decía la nota atrás. Lloré solo. Honrando su coraje oculto. Los meses pasaron en una niebla de duelo y descubrimiento. Participé en la Asociación LGTB de Córdoba. En la Casa de la Juventud. Contando mi historia a chicos como yo había sido, asustados. Solos. El rechazo duele. Pero la verdad libera. Decía. Y veía en sus ojos el reflejo de mi pasado. Javier y yo caminábamos por el río al atardecer. Manos entrelazadas sin miedo. Aunque las miradas de los abuelos en los bancos aún pinchaban. Córdoba cambiaba lento, el orgullo en junio llenaba las plazas de banderas arcoíris. Pero en los barrios antiguos. El machismo era un río subterráneo. Una tarde de primavera. Encontré una carta sin quemar en el cajón de Álvaro, dirigida a mí. Fechada un mes antes de su muerte. Iker. Si lees esto. Estoy con los ángeles o con los demonios que me merezco. Sé que te fallé al no decírtelo antes. Pero temía perderte de nuevo. Eres gay. Como yo. Y eso no es maldición. Es don. Ama sin cadenas. Hijo. Tu padre.
Álvaro. La guardé en mi pecho. Como un talismán. Y salí al patio. Donde el limonero florecía por primera vez en años. El peso de esa carta me hundió en un abismo silencioso. Donde los días se estiraban como sombras en la mezquita al mediodía. Trabajaba en el taller de relojes ahora. Yo solo. Desarmando piezas que tic-tacaban como latidos ahogados. Cada engranaje me recordaba a Álvaro, su paciencia infinita. Su forma de susurrar despacio. Chico. La prisa rompe todo. Javier notaba mi distancia, nuestras noches. Antes fuego. Se volvían frías como el viento de la sierra en invierno. Háblame. ¿Y qué? No eres el mismo desde el funeral. Me decía. Su mano en mi hombro un ancla que yo rechazaba. El secreto, nuestra paternidad, era una espina que infectaba todo, era mi amor por el genuino. O teñido de la culpa de Álvaro. Empecé a ahondar en el pasado. Como un arqueólogo en las ruinas romanas del puente. Visité a mi madre más a menudo. En su piso donde el olor a potaje de garbanzos evocaba infancias rotas. Ella sacó álbumes polvorientos, fotos de Álvaro y ella en la Feria de Mayo. Bailando sevillanas con sonrisas forzadas. Me amaba. A su manera. Pero su corazón estaba en otro lado. Confesó una tarde. Mientras tomábamos café solo en tazas desportilladas. Me contó de las visitas secretas de Álvaro a la casa familiar. Trayendo juguetes envueltos en papel de periódico. Observándome dormir desde la puerta. Tú, padre, lo sabía. Y lo odiaba. Decía que era un pervertido. Que te corrompería. El odio de mi infancia. Ese mecánico de puños rápidos. Ahora parecía un eco lejano. Pero dolía igual. Una noche. Impulsado por un rebujito de más en un bar de la calle Lucano. Conduje hasta la residencia donde yacía mi padre. El lugar olía a desinfectante y resignación. Pasillos iluminados por fluorescentes que zumbaban como avispas. Lo encontré en una habitación compartida. En su silla de ruedas junto a la ventana. Mirando el tráfico de la Avenida de América. ¿Y qué? Murmuró al verme. Su voz un hilo. No lo abracé, me senté frente a él. Las manos apretadas en los muslos. Dime la verdad. ¿Sabías lo de Álvaro? Asintió lento. Ojos nublados por cataratas. Lo supe desde el principio. Tu madre me lo confesó la noche de la boda. Pensé que podía criarte como mío. Enderezarte. Rió amargo. Un sonido como grava en la garganta. Pero el miedo. El miedo a lo que eras. A lo que él era. Te eché porque no podía mirarte sin ver su sombra. Sus palabras fueron un torrente, como espiaba las visitas de Álvaro. Como una vez lo confrontó en un callejón cerca del mercado. Puños listos. Te quería. Hijo. A mi manera torcida. Pero el pueblo habla. ¿Y en Córdoba? Un hombre no cría a un maricón sin que lo señalen. Lágrimas surcaron sus mejillas arrugadas. Y por un instante. Vi al chico que había sido, huérfano de la posguerra. Luchando por un plato de lentejas. Le perdoné de nuevo. No por piedad. Sino porque el rencor era un reloj parado que ya no tic-tacaba. Vive. ¿Y qué? No cometas mis errores. Susurró al despedirme. Y salí al parking con el pecho oprimido. El cielo estrellado de Córdoba testigo indiferente.
De vuelta en casa. Javier me esperaba despierto. Guitarra en mano. Tocando un fandango suave que llenaba el patio. Cuéntamelo todo. Exigió. Y lo hice, la paternidad de Álvaro. Los amores reprimidos. El rechazo que nos unía como hilos de un tapiz andaluz. Él escuchó. Ojos verdes fijos en los míos. Y cuando terminé, me besó con urgencia. Como si quisiera borrar las sombras. Eres más que tu sangre. ¿Y qué? Eres el hombre que me hace creer en segundas oportunidades. Hicimos el amor esa noche en el sofá viejo de Álvaro. Cuerpos sudorosos bajo la luz de una lámpara de aceite. Y por primera vez, sentí que el placer no era escape, sino afirmación. Pero la Vic ACH no se disipa con un orgasmo, se encona en silencio. Empecé a soñar con Álvaro, en ellos. Me regañaba por relojes mal reparados. O me contaba historias de su juventud en los garitos de flamenco de la capital, donde cantantes con voces roncas ocultaban pasiones prohibidas. Despertaba sudado, con Javier a mi lado, y salía al balcón a fumar un cigarro, mirando las luces de la ciudad que nunca duerme. Córdoba, con sus patios escondidos y secretos enterrados bajo el empedrado. Me reflejaba, hermosa por fuera, herida por dentro. Un día, en la librería, una clienta americana compró un libro sobre la Inquisición en Andalucía. Aquí quemaban herejes. ¿Sabes? Gays. Judíos. Todo lo que no encajaba. Comentó casual. Y el comentario me heló. Esa noche, investigué en la Biblioteca Provincial, archivos de los 80. Cuando el SIDA diezmaba a los desviados. Y Álvaro había perdido a su amante en un hospital de Sevilla. Solo. Sin nombre en la lápida. Encontré una nota en un periódico local: hombre de 35 años fallece de neumonía en Cruz Roja. Neumonía. El eufemismo de la época. Lágrimas cayeron sobre las páginas microfilmadas. Álvaro había enterrado a su amor en silencio. Como enterraría el suyo propio. Javier me encontró así, rodeado de papeles amarillentos. Basta. ¿Y qué? Honra su memoria viviendo. No excavando tumbas. Tenía razón. Pero el dolor era un río que no se desbordaba, se acumulaba. Gota a gota. Hasta ahogarme. Empecé terapia en el Centro de Salud Mental de la Avenida de los Mártires. Con una psicóloga de voz suave que olía a romero. El duelo por un padre fantasma es doble, pierdes al hombre y la ilusión. Dijo en nuestra primera sesión. Hablamos de mi gaidad tardío. De cómo el rechazo de mi infancia me había hecho armadura de espinas. Álvaro te dio alas. No cadenas. Concluyó. Y salí con una receta de ansiolíticos que apenas tocaba el fondo. Los veranos en Córdoba son crueles, calor que aplasta. Ferias donde el alcohol fluye como el Guadalquivir en crecida. En la de San Lorenzo, Javier y yo bailamos por primera vez en público. Manos entrelazadas entre el bullicio de chiringuitos y farolillos. Un grupo de borrachos nos abucheó, maricones. Y por un segundo, el viejo miedo me paralizó. Pero Javier me apretó la mano. Y respondí con una mirada que decía sí. ¿Y qué? Esa noche, en casa, celebramos con vino y cuerpos. Pero al amanecer, el eco de los insultos persistía. Mi madre enfermó entonces, un cáncer de mama. Ironía cruel en una familia de silencios.
La visité en el hospital, donde las máquinas pitaban como relojes defectuosos. Cuida de ti. ¿Y qué? Y de ese chico tuyo. Me pidió. Su mano frágil en la mía. Prometí. Y en sus ojos vi el perdón mutuo. Murió 2 meses después. ¿En mayo? Durante la Cruz de Mayo en los patios. Su funeral fue sencillo. En el cementerio de San José. Bajo jazmines en flor. Mi padre vino en su silla. Callado. Y por respeto, le cedí el asiento delantero. No hablamos. Pero el gesto fue puente. Sola ahora en su piso. Encontré cartas de Álvaro a ella, declaraciones de amor platónico. Disculpas por el hijo robado. Te lo devuelvo mejor de lo que lo tomé. Escribía. Quemé algunas. Guardé otras. Y vendí el piso para pagar deudas médicas. Javier y yo nos mudamos del todo a la casa de San Basilio, transformándola en hogar, paredes pintadas de terracota, estanterías con libros de Machado y fotos nuestras en la playa de la Cala Mijas. Pero la densa VKCH se acumulaba, sueños donde Álvaro me reprochaba mi felicidad. Miedos a que Javier me dejara por mi equipaje. Una discusión tonta, él quería ir a Madrid por trabajo. Yo temía la distancia, escaló a gritos en el patio. Eres como él. Siempre huyendo. Le lancé. Y vi el dolor en sus ojos. Se fue esa noche. A casa de un amigo en el barrio de Santa Marina. Y yo me quedé solo. Con el gato de Álvaro maullando en la oscuridad. La soledad regresó como un viejo enemigo. Envolviéndome en las noches de Córdoba donde el azahar perfumaba el aire pero no el alma. Javier no respondía mensajes, sus silencios eran puñales. Recordándome que el amor, como los relojes de Álvaro, se para si no lo cuidas. Caminé por la Judería al amanecer. Calles estrechas donde los primeros rayos filtraban por rejas de hierro forjado. Y me senté en un banco frente a la sinagoga, pensando en identidades ocultas a lo largo de siglos. Era yo solo un eco de Álvaro. Un gay criado en mentiras. ¿Destinado a repetir ciclos de pérdida? Llamé a mi terapeuta de emergencia. Voz quebrada por teléfono, me estoy hundiendo. No sé quién soy sin él. Ella me citó esa misma mañana en su consulta cerca de la Plaza de las Tendillas. Rodeada de libros de psicología y una planta de albahaca que olía a esperanza falsa. El turning point. Iker, la revelación del funeral te ha dejado a la deriva. Es normal cuestionarlo todo. Hablamos horas, de cómo la paternidad de Álvaro me había dado raíces falsas. De mi miedo a la intimidad con Javier. Teñido por el rechazo paterno. No eres tu historia, eres lo que eliges ahora. Dijo. Y me recetó ejercicios de respiración que practiqué en el Parque de la Victoria. Inhalando el aroma de rosas mientras niños jugaban ajenos al dolor. Regresé a casa al mediodía. El sol aporreando las tejas. Y encontré una nota en la puerta, hablemos esta noche. Javier. El alivio fue oleada. Pero el miedo persistía. Limpié el taller. Desarmando un reloj de pared que Álvaro adoraba, un mecanismo de 1920. Con engranajes dorados. Y mientras limpiaba, lloré por lo que no había dicho. Esa noche, él llegó con una botella de fino de la región y ojos cansados. Nos sentamos en el patio, bajo el limonero que ahora daba frutos ácidos. Y solté todo, tengo miedo de perderte porque perdí a todos. Álvaro me enseñó a amar en secreto. Y no sé amar a la luz. Javier escuchó.
Su mano en la mía. Callada como el río en estiaje. Yo también tengo miedos. ¿Y qué? Mi familia en Montoro aún no sabe de nosotros, me llaman el soltero eterno. Rimos amargo. ¿Y en esa risa? El hielo se rompió. Hicimos las paces con besos lentos. Promesas susurradas. Y por primera vez. Planeamos un futuro, un viaje a Granada. A la Alhambra. Donde los susurros moriscos hablaban de amores prohibidos pero eternos. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la maestranza. Tenía otros planes. Una semana después. Recibí una llamada del notario, papeles pendientes del testamento de Álvaro. Hay un sobresellado. Para abrir solo si dudas de tu herencia. Corazón en la garganta. Fui a su oficina en la calle Claudio Marcelo. Donde el aire olía a cuero viejo y tinta. El sobre era grueso. Lacrado con cera roja. Y dentro. No solo documentos, un diario. Páginas amarillentas llenas de la letra temblorosa de Álvaro. Lo leí esa noche en la cama. Javier dormido a mi lado. La lámpara proyectando sombras danzantes. Comenzaba en 1983, hoy conocí a María. Es luz en esta oscuridad posfranquista. Pero mi corazón late por Ramón. El camarero del bar de la esquina. ¿Cómo ser padre si ni siquiera soy yo? Páginas de confesiones, su primer beso con un chico en los baños del Alcázar de los Reyes Cristianos. La culpa católica que lo ahogaba como el Guadalquivir en Riada. Luego. Mi nacimiento, Iker llegó al mundo gritando. Como si supiera el secreto que cargo. Lo abandoné por miedo. Pero lo vigilaré siempre. El diario escalaba en crudeza, la muerte de Ramón por SIDA en 1987. Álvaro a su lado en el hospital. Limpiando sudor de su frente mientras enfermeras miraban de reojo. Lo amé en silencio. Y ahora lo entierro igual. ¿Cuánto más puedo ocultar? Años de soledad. Visitas furtivas a mí. El odio de mi padre, que lo apaleó una vez en un callejón. Quédate lejos de mi hijo. Maricón. Álvaro no denunció, guardó moretones y rabia. Canalizándola en relojes que reparaba con furia. Llegué a la entrada de 2009. La noche de mi confesión, hoy lo eché. Su padre, ese monstruo, lo maldijo por ser como yo. Lo encontré en el banco. ¿Roto? Lo traje a casa. ¿Mi hijo? Al fin mío. Lágrimas empañaron las páginas, Álvaro había planeado contármelo en mi mayoría de edad. Pero el cáncer lo silenció. La última línea, si muero sin decírselo. Que sepa, lo salvé porque lo amaba. Y porque en él. Me redimo. El sobre cayó de mis manos. Y sollocé como un niño. Despertando a Javier. Él me abrazó. Leyendo fragmentos en voz alta. Su voz un bálsamo. Tu padre era un héroe. ¿Y qué? En la oscuridad de su tiempo. Amanecimos exhaustos. Pero liberados, el diario fue el turning point verdadero. El fondo del pozo donde toqué roca y reboté. Decidí honrarlo, organicé una exposición en el taller. Relojes del silencio. Con piezas de Álvaro junto a notas de su diario anonimizadas. Invité a la asociación LGTB. A vecinos curiosos. Incluso a mi padre en su silla. La inauguración fue en junio. Durante el orgullo. Con banderas arcoíris colgando de las vigas. Gente vino, chicos jóvenes que tocaban los mecanismos.
llorando por historias parecidas. Javier habló. Guitarra en mano. Cantando una saeta moderna sobre amores ocultos. Mi padre llegó tarde. Callado en la puerta. Pero se quedó hasta el final. Ojos fijos en un reloj que marcaba las horas perdidas. Esa noche, Javier y yo caminamos por el río. Manos unidas. El agua reflejando fuegos artificiales del orgullo. Estamos vivos. ¿Y qué? Por él. Murmuró. El beso bajo las estrellas fue promesa. No escape. Pero el dolor no se va, se transforma. Como el Guadalquivir que baja de la sierra cargado de sedimentos. Días después. Visité la tumba de Álvaro en San José. Flores de azahar en la mano. Gracias. Padre. Por el secreto y la verdad. Susurré al mármol simple. El viento de Córdoba llevó las palabras. Y por primera vez. Sentí paz. Frágil como un engranaje. El clímax llegó sin trompetas. Como un susurro en la quietud de una siesta andaluza. Era agosto. Córdoba, un horno donde el asfalto se derretía y los patios se convertían en oasis de fuentes susurrantes. Javier y yo habíamos planeado una escapada a la Sierra de Córdoba. A un cortijo alquilado entre olivos centenarios. Buscando frescura y tiempo para nosotros. Pero antes. Una cena familiar irónico término en casa de mi madre. No. Espera. Ella ya no estaba, en la de mi padre. En su piso adaptado en el extrarradio. Donde las persianas siempre bajadas filtraban la luz como secretos. Lo invité por teléfono. Voz neutra, ven a cenar. Trae a Javier. Hablemos de verdad. Aceptó. Sorprendido. Y colgué con el estómago revuelto. Preparé el gazpacho. El salmorejo que Álvaro enseñaba con manos temblorosas. Y Javier trajo vino de rute. Anisado y dulce. Llegamos al atardecer. El sol tiñendo el Guadalquivir de oro falso. Mi padre nos abrió la puerta en su silla. Más encorvado. Barba cana desaliñada. Pasad. Gruñó. Y el piso olía a tabaco rancio y soledad. La mesa era un campo minado, platos de porcelana agrietada. Cubiertos que tintineaban nervioso. Comimos en silencio al principio. El ventilador zumbando como un insecto atrapado. Javier rompió el hielo, buen vino. ¿De dónde es? Mi padre murmuró algo sobre viñedos de la zona. Y yo asentí. Corazón latiendo como un tambor en Semana Santa. Entonces. Lo solté. Sin preámbulos. Como Álvaro habría hecho con un engranaje atascado, sabes que Álvaro era mi padre biológico. Y que tú lo sabías desde siempre. Me echaste no por mí, sino por él. Por lo que representaba. El tenedor cayó. Salpicando salsa roja como sangre. Sus ojos, inyectados en rojo, se clavaron en los míos. Cállate. Chaval. No sabes nada. Pero yo continué. Voz firme por primera vez, lo sé todo. El diario. Las cartas. Los golpes que le diste. Me criaste con odio disfrazado de amor. Y ahora pago el precio. Pero no más. Soy gay. Soy su hijo. Y no me avergüenzo. Javier me apretó la rodilla bajo la mesa. Su presencia un escudo.
Mi padre se revolvió en la silla. Rostro congestionado, eras mío. Te di comida. Techo. Él era un invertido que te infectó. El aire se espesó. Como antes de una tormenta en la sierra. Me levanté. Plato intacto, no. No lo era. Tú me infectaste con miedo. Álvaro me salvó con verdad. Adiós. Salí sin mirar atrás. Javier siguiéndome. El portazo resonando como un veredicto. En el coche, Sollocé. No de dolor, sino de liberación, había dicho lo no dicho. Roto la cadena que me ataba al pasado. Javier condujo en silencio. Su mano en mi nuca. Y esa noche, en el cortijo, hicimos el amor bajo estrellas infinitas. Cuerpos libres por fin. De vuelta en Córdoba. El eco del clímax reverberó. Mi padre llamó días después. Voz quebrada por un infarto menor, perdóname. ¿y qué? El orgullo me mató. No fui al hospital, en cambio. Envié el diario de Álvaro por correo. Con una nota, léelo. ¿Entiende? Semanas después. Una carta llegó, lo leí. Lloré por primera vez desde que era niño. Tienes razón. Vive por los dos. No era redención total. Pero un paso. Como un reloj que vuelve a andar después de años parado. Javier y yo fortalecimos nuestro lazo, clases de baile flamenco en la academia de la calle Mesón. Donde el ritmo de palmas y tacones exorcizaba fantasmas. Él le contó a su familia en una cena navideña en Montoro. Y aunque hubo silencios, hubo abrazos al final. Somos familia. Con o sin sangre. Dijo su madre. Y brindamos con anís. En el taller. La exposición se convirtió en permanente. Atrayendo turistas que dejaban notas, gracias por mostrar la verdad oculta. ¿Un chico de 17? Huyendo de un pueblo en Jaén. Llegó una tarde, me echaron por ser como tú. Lo contraté. Le di la habitación de invitados. Y vi en el aliquer de antaño. Álvaro sonreía desde el más allá. Pero el clímax no es fin, es pico de la ola. El bajón vino sutil, pesadillas donde mi padre me arrastraba de vuelta. O Javier se iba con un amante sin sombras. La terapia ayudó. Desentrañando capas, has tocado fondo y subido, ahora. Mantén el equilibrio. Caminatas diarias por el río. Meditando al flujo del agua. Me anclaron. Otoño trajo lluvias torrenciales. El Guadalquivir desbordándose como emociones reprimidas. En una de esas tormentas. Encontré una carta perdida en el ático, de Ramón. Amante de Álvaro. Fechada 1986. Te amo en esta enfermedad. Como en la salud. No te rindas. La guardé con el diario. Un tesoro de resiliencia. Navidad en Córdoba es magia y melancolía, belenes en cada esquina. Villancicos que rasgan la noche. Celebramos en casa. Con amigos de la asociación, luces en el limonero. Jamón cortado fino. Risas que ahuyentaban el frío. Javier propuso, ¿nos casamos? Aquí. En el patio. Como él habría querido. Asentí. Lágrimas saladas. Y planeamos una ceremonia sencilla. Con saetas y votos susurrados. El año nuevo amaneció claro.
Sol filtrándose por las persianas. Miré a Javier dormido. Su pecho subiendo y bajando. Y supe, el clímax había sido no el grito en la cena, sino esta quietud. Esta elección de quedarme. La curación no es un río sereno, es un Guadalquivir caprichoso. Con remansos y rápidos que te arrastran si no agarras la rama. Después del clímax. Los días se tiñeron de rutina bendita, mañanas en el taller. Donde el tic-tac de relojes reparados era himno a la persistencia, tardes con Javier. Paseando por los patios del Festival de Mayo. Donde flores trepaban paredes blancas como venas de esperanza. Mi padre pagó su precio en soledad, visitas esporádicas mías. Donde charlábamos de fútbol y Córdoba CF. Evitando abismos. El cáncer me lo quitó todo menos el orgullo. Confesó una vez. Y le llevé un reloj de bolsillo que Álvaro había arreglado. Para que marque el tiempo que queda. Javier y yo nos casamos en primavera. En el patio de casa. Bajo el limonero cargado. Invitados pocos, amigos arcoíris. El chico del taller ahora como hermano adoptivo. Y mi padre en primera fila. Silla rodante crujiendo. El oficiante. Un cura progresista de la catedral. Habló de amores eternos como las piedras de la mezquita. Votos simples, te elijo cada día. Sin secretos. Beso bajo aplausos. Jazmines cayendo como confeti. Y esa noche. Hicimos el amor con la ventana abierta al río. Susurros mezclados con el croar de ranas. La vida fluyó, abrí una extensión del taller en la plaza de la Corredera. Relojes del alma. Con talleres para jóvenes LGTB sobre reparar no solo mecanismos, sino corazones. Javier dejó la enseñanza por un gimnasio propio en el barrio de Campo Santo. Donde clases de yoga atraían cuerpos cansados de machismos. Viajamos a Madrid para el orgullo. Marchando con miles. Banderas ondeando como alas liberadas. Allí. En Chueca. Besos públicos sin miedo. Y una noche en un bar. Conocí a un primo lejano de Álvaro. Que confirmó, tu padre era leyenda en los círculos discretos de los 70. Un valiente. El bálsamo llegó en detalles, plantar un olivo en el patio. En memoria de Ramón, donar parte de las ganancias del taller a una residencia para mayores LGTB en Sevilla, escribir un blog anónimo sobre crecer gay en Córdoba. Que se volvió viral en redes andaluzas. Mi padre leyó entradas. Y una tarde. Me dio un abrazo torpe, orgulloso de ti. Chico. Aunque tarde. Murió en verano. Pacíficamente en su cama. Con el reloj de bolsillo en la mano. Su funeral fue en la misma iglesia de San Pedro, hablé yo. No el cura, nos rechazó. Pero nos enseñó a perdonar. Pocos lloraron. Pero yo sí. Por el niño que fui. Javier y yo adoptamos un gato callejero. Como el de Álvaro. Y soñamos con hijos algún día. Quizás mediante acogida. Córdoba nos moldeó, sus veranos abrasadores forjaron resiliencia. Sus patios escondidos enseñaron intimidad. Una mañana de diciembre. 2 años después del funeral. Encontré una semilla de azahar en el diario de Álvaro. Prensada como recuerdo. La planté. Y brotó. Blanca y pura. Ahora. Al atardecer. Camino por el puente romano con Javier. Manos entrelazadas. El río contando historias de siglos. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en las grietas crece la luz. Álvaro. Donde estés.
Gracias por el tic-tac que no para. ¿Y si el secreto te hubiera matado antes? Córdoba susurra, vive. Ama. Revela.